Tak jest. Góra. Do góry. Co za kłopoty. Dawaj. Hop, do góry. Do góry, stawaj, stawaj. Szybko, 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 szybko. Góra. Okej. Gotowy? Nie, buty jeszcze nie. Trzymaj piłę. Chodź do mnie. Chodź dalej. Jeszcze raz. No. Dawaj, chodź. Ja trzymam za piłkę. Do góry. Hop. Krok. Brawo. Okej. I zejdź sam, Robert. No. Zejdź sam. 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 Brawo. No zejdź. Zejdź nogą. Zejdź. Brawo. Jeszcze jeden stopień. Proszę. Chodź tu. Proszę. Trzymaj piłkę. Trzymaj piłkę. Hop do góry. Hop. To było test specjalny szkoły Mercedes. Terenowy. Jakie mają znaczki wyścigowe? Do góry. Do góry. Hop. Hop, hop. Dobra. I zejdź sam. Robert. Chodź. No dawaj. Panie Michale. No, chcesz mi dać? Okej. Ja mam trzymać. Dobra, trzymam. Trzymam. Sam zejdź. Krok na dół. Nie. Nie. Jeszcze raz. Krok. Duży krok. Dobra. Dobra.